Yorùbá nílé lóko lẹ́yìn odi. Ohun tí a mú wá sí ojú ìwòran wa òun náà ni oríkì Ìdòwú. Ìdòwú Ògbó asọ̀gẹ̀dẹ̀ jìyà mọ́ngánná aró ẹ̀sà okùn mọ́ngánná aró abìkèrè létí tó bá sùn lọ a sì máa játọ́. Ògbó àjíkàn ògbó ẹ̀kẹta ọmọ Ìdòwú Ògbó ẹrú ìbejì ẹ̀kẹta ọmọ. Ẹ jẹ́ mẹ́nu dúró náà nítorí ìdí èyí gbogbo ibi tí ẹ bá ti rí fídíò Culture by Ade Anade ẹ like ẹ comment ẹ follow paríparí ẹ share iṣẹ́ wa kó gòkè lọ. Iṣẹ́ wa bá ti gòkè ayé yín á kúrò nílẹ̀ á gòkè agbára Elédùà.